Lo borg de Lantoin, i èra pas dins lo temps. I aviá un monastèri, i aviá dessús raval. E embauchavan de, avián embauchada una femna per lor far lo menatge, lo buada, surtot, per lavar petaces. E aquela femna aviá un bastard, un dròlle que i aviá tuat sens se maridar. Per aquela femna, per aquela sura, aval, èra la vergonha, èra mème, lo pecat mème. E alèra l'autra anava lavar del linge al pont de l'espital. E apèi anava manjar chas ela, là. E en manjent, demandèt de novèlas del dròlle, se dormiá, li èra lo còp que dormiá, coma d'abituda. E ela, bon, lo vegèt aquí, l'aviá bien emmalhotat. E qu'ela se met a manjar l'adòba qu'aviá facha, mès que li trobèt un deton d'aquel dròlle. Ah, puta, alèra, agèt de dobtes, quand se levèt, brandiguèt lo berçon, lo cap qu'èra pas que pausat sul lèt. Aquela femna sortiguèt defòra, levèt las mans en l'aire en crident que la pèira la pus nauta davala la pus bassa, que siasque maudit aquel monastèri e tot aquel abitants, aquelas abitantas, perque èra dessús. E alèra se levèt un auratge, que jamai avián pas vist aquò, de vent e de plèja e de grèla, mès surtot d'aiga. Se trauquèt, se fèt un trauc, sortiguèt l'aiga de dejós, e sièt lo gorg. Sonque que la bastida se crebèt, las campanas tombèron, rotlèron dins d'aquel trauc, qu'es lo gofre de duèi, e coma èra de coire, es per aquò que l'aiga es blua ara. Mès sònan aquelas campanas de temps en temps. Sònan per Nadal, n'i a que dison que sònan per Pascas. N'i a mème dison que las avián montadas, èran prèstas a las sortir, lor escapèron. Portant disián que te cal las téner. E son dejós aval, a un endret, pareis que las pòdon pas anar quèrre. Un còp, pardí fasiá plan secada. Aicí, coma totjorn, totjorn fa secada. E lo monde totjorn disiá al curè que caliá anar al gorg. Pensava que jamai res li fasiá pas res. L'autre fasiá pro sa procession, disiá pro sas messas, i fasiá de tot, tot el bataclan, jamai res li fasiá pas res. Lo curè sabiá a far que t'èra dit, e li se pòt pas anar, mès aquel curè èra pas talament per anar al gorg, trobava qu'èra long. Aquel i anèron, emb la color, pardí. Quand sièt aval, aquel curè, davant d'aquel gorg, quand agèt finit de dire totas las litanias, totas las pregàrias que voliá far, aquel solelh clar coma èra, amont dessús, se pensèt: jamai plòurà pas, i farà pas res. Se pensèt: vau timpar la crotz dins l'aiga, mès diguèt pas res a degús. Quand lo boès de la crotz toquèt aquela aiga que maudisa, se levèt un auratge, e de lusers, e de trònas, e d'aiga que quand rejoinèron la rota que monta a Cajar, aval, alèra aquí, mème de tant que ploviá, ploviá de las gotas de sang.